Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zuifnyir deuq naeq-aer khawf parya tanqjoe mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Jarlif tiqdeuv gui-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu laer cawq-eu ma. Yorhaq yawhuiq 10 yawzaq 10-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer taef-aer lar-euq mae. Ngar-aq, yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif-eu canhaw ngae, smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu laer, saef-eu laer, lavcawv-eu laer taef-aer lar-euq mae laer boftaq gar yamawr nga lawr. Iqnan smrkhoeq tanrjoe laer aernar, aqsurghaq-anr aerkeuv mawf-eu nga laer ngeur nar, naef saqdaq-anr bae aermawf-euq mae arlawr. Mirtsaq khoertav iqnan smrkhoeq tanrjoe ghawqmyani jawr mae arlawr. Heu-aq, zanqler duq maqjav. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf-euq aqda naef saqdaq mirnae mae arlawr. Aqcawq-euq myawq khoeq mawf-eu, lugeuf mawf-eu, caegeuf mawf-eu, jageuf mawf-eu, maeqjuir juir-eu, heudeuq dawqtawvluf naef saqdaq-anr nae dovle-euq sarkir tiq hmq pyeuf mae arlawr. Khoertaef maqngeur-a. Aqcawq-anr muir-eu, aqcawq-anr ja bu-eu, aqcawq-anr ja doer-eu, aqcawq-anr lavcawv-eu, aqcawq-anr lavpyav-eu, aqcawq-anr lavghawq lavghaer-eu, heudeuq dawqtawvluf naef saqdaq-anr nae dovle-euq sarkir pyeuf mae arlawr. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq sarkir heudeuq dovle-eu ghawqmya jawr mae. Heu-aq, aqdui zanqler duq maqjav. Aqjeq mirnae nga, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, naef saqdaq nuima tsaqni mr-eu mae. Naef saqdaq nuikhanr shirni mr-eu mae arlawr. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav jir aqduimaf myavhae-anr mawrni smrkhoeq khoeq-eu khawf ghawqmya jawr mae. Aqcawq-anr lavcawv-eu khawf ghawqmya jawr, aqcawq-anr lavpyav-eu khawf ghawqmya jawr, aqcawq-anr lavghawq-eu tsawrhaq ghawqmya jawr, ja bu ja doer-eu, aqcawq-anr muir-eu, aqcawq-anr lavcoeq-eu, aqcawq gar maqbi pyeufler mawf-eu arlawr, ghawqmyani jav-eu mae. Hawr-eu, aqcawq-euq myawq jageuf mawf-eu, aqcawq-euq myawq-anr jaghaq-awr nae jageuf mawf-eu heudeuq dawqtawvluf naef saqdaq-anr nae dovle-euq aryoeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq yawdaef daef ngae, sartif taq-awr daef-eu loq nga laer Jarlif heudeuq-anr haw nae mawrlar nya arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjox-aer aertaq nga, ngar-aq yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma laer aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae kadov-eu gharduq, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae kakhof-eu gharduq, shiqbur lanma-euq maeqhae-aer nae kadov-awr nae aqdui-anr daef-eu jeq bif-eu gharduq oe-euq mae arlawr. Khoertaef mr-eu aqdui-anr nuisar bif-awr nae, aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-awr, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, aqdui-anr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr mqtav nymrkhanq zaq pyeuflarni janrnaeq-eu laer oe-euq mae arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali teughaq-anr jan nae hageuf ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq aqyawf-anr yawf Yeqsur-euq lafkhoer nae anrlar-euq mae arlawr. Jarlif tiqcanr heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Zanrdawq khofdawq-aq Morseq-anr nae oe-euq mae laer. Aerkhawf sarjax zif-eu jeq-aq Yeqsur Kali nae dovle-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqdui-anr bif ma, aqdui-anr bae janrnaeq ma, aqdui-anr bidaef ma, aqdui-anr daef-eu jeq tiqbyan tiqlof bif ma laer aer-eu nar, aer-eu lof-aer bif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawr. Naef saqdaq teulof maqngeur-a. Nymq-mr yawmuiq aer nae irnov tiqjeq janr, nymq-mr tiqjeq aer nae nishawq tiqjeq janr laer ghae-eu heu-aq, naef saqdaq-euq gar mae arlawr. Aqdui-anr lavcawv gharduq, aqdui-anr lavpyav gharduq, aqdui-anr lavshaq lavzanq gharduq, aqdui-euq myawq luvgeuf-eu gharduq dawqtawvluf-aq naef saqdaq-euq gar mae arlawr. Teu-eu baqdanae aqduimaf aqgeu ghaq muiqdzaeq nya laer sharnoeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur muiqdzaeq nya laf? Naef saqdaq muiqdzaeq nya laf? Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef-eu deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef-eu deuq-aq guiqlanq za-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr daef-eu deuq-aq buq-ir-eu jeq za-eu mae, kakhof-eu jeq za-eu mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Mq khoertav Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-euq mae arlawr. Teumirnae iqnan Jarlif-eu canhaw-awr nae mirtsaq khoertav khoeqluf ghaeqluf-eu tsawrhaq deuq, lavcawv luf-eu tsawrhaq deuq, aqcawq-anr muir-eu tsawrhaq, aqcawq-anr puiq-eu tsawrhaq, aqcawq-euq myawq jageuf-eu laejae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqgar nae dovlar-eu aryoeq nga laer aqduimaf mawrlar-euq lof-aer, maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu gharduq-aq, daef-eu jeq bif-eu gharduq, bimuiq bidzaq lar-eu jeq bif-eu gharduq, kakhof-eu gharduq oe-euq-aq aqgar nae dovle-euq nga laer, sarjax zif jeq aqgar nae dovle-euq nga laer iqnan mawrlar-euq ngeur nar, muiq-eu aqgeu hmq nya, nawq-eu gharduq aqgeu hmq muiqdzaeq nya laer nawr tsergeuf-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.